Lugupeetud vaatajad, te näete saadet Looduse kirik, saate külalinna, monsignor Philippe Jourdan. Eesti kirikute nõukogul on sellel aastal teema aasta armastame loodut, armastame ligimist. Mida õpetab kirik looduse ja ligimise armastamise kohta ja kas ligimise armastus juurde kuulub ka muretsemine kaas inimese hingeõndsuse pärast? Muidugi see on väga, ma ütlesin, oluline küsimus, mis nõuab natukene võib-olla rohkem aega kui tavaline küsimus. Et kirik muidugi õpetab väga palju looduse kohta ja loodu kohta üldse. Ja ma arvan, et selleks, et seda paremini mõista, on vaja natukene kui rääkida ka kiriku ütleme, nagu loomise teoloogiast. See tähendab seda, kuidas Jumal on loonud ja mida see tähendab, et on loonud. Ja muidugi, kui meie loeme esimese Moosese raamatut, siis seal on öeldakse, et alguses Jumal lõi taeva ja maa. Ja see on just see kristlik arusaam loomisest, mis tegelikult muuta väga palju meie suhtumises loodusesse ja looduse üldse ja teistesse inimestesse ka, sest kristlase jaoks öelda just, et alguses Jumal lõi taeva ja maa, see tähendab, et Jumal on loonud ei milleski. Ladina keeles me ütleme ex nihilo. See tähendab, et Jumal ei loonud, ei kasutanud midagi. Jumal selle, ütleme niimoodi, ei ole, nagu öeldakse ladina keeles, faber, see tähendab tööline, vaid on looja. Muidugi ma tean, et on vahel öeldakse, et see piibli loomise lugu on väga sarnane samasuguste lugudega, mis olid ole ja antiiga ajal Lähi-Idas näiteks. Räägitakse näiteks sellest babylonlaste loomise loost, kus oli see Gilgamesh ja kõik need tegijad. Ja üliselt võib öelda, et antiiga ajal ja isegi kreeka filosoofia räägib ka aegajalt ka loomisest. Aga see on alati selline loomine, kus Jumal kasutab midagi. Vanas kreekas oli nii, et Jumal kasutas, kas tegi kõik, kas veega või maaga või tulega või õhuga ja sellised elementid. Ja need lähisida mitoloogiad ka nagu sisuliselt nad ei kujuta ette Jumalat kui loojad, vaid pigem kui kujundajad, on formiandja. Ta kasutab midagi, mis võib olla täiesti ilma formita, aga ta kasutab midagi, et midagi teha. Ja peab ütlema, et isegi tänapäeval need mõned suured religioosad traditsioonid tegelikult kujundavad või mõtlevad loomise peale just sellisel viisil, näiteks hinduistide jaoks või islami jaoks. Loomine on, Jumal on eelkõige see, kes kuidas selle viib kokku erinevad elementid, kes sellega loob elu, loob inimest, loob universumid, aga jälle ta on pigem, ütleme, kujundaja kui looja. Aga kristlase jaoks, ja seal võib öelda, et nii nagu inimesel on alati olnud väga raske, või õigemini inimene kujutab ette Jumala loomise, nii nagu kui Jumal oleks nagu inimene, siis tähendab, et Jumal teeb midagi sellega, mis oli. Olgu, et see, mis oli, oli mingi kaos või oli mingi tõesti mingi asja, millest mida ei saa defineerida, aga oli alati midagi. Kristlase jaoks
meie ütleme, et alguses Jumal lõi taeva ja maa. See tähendab, et enne ei olnud mitte midagi. Ja seal võib öelda, on see piibli unikaalsus on ka nagu sellega seotud, et enne loomist ei ole tõesti midagi. Kui enne loomist on midagi, enne Jumala sekumist oleks midagi, siis tegelikult see piiraks Jumala tegevust. Näiteks kui ma võtan savi ja ma teen saviga mingit klaasi või vaasi, siis on savist tehtud. Saviga ma ei saa teha näiteks teemanti või kristallis klaasi või vaasi. Sellepärast, et lihtsalt see materia on teisugune. Ma võin saviga teha, kui ma olen andekas väga ilusad asju. Aga see ei saa kunagi olla sama asi kui näiteks kristalli vaas. Sellepärast, et see materia on teisugune. Ja ütleme niimoodi, siis meil saame aru, miks, kui meil ei oleks seda mõtet, et Jumal loob ei milleski, loob eks nihilo, siis tegelikult see piiraks Jumala tegevust. Ja mingil määral meie võiksime öelda, et see, mis on loodud, peegeldab Jumalat kindlasti, aga Jumal ei ole see ainukene. Ja järelikult meie ei tea, kas tõesti see, mida ta on teinud, on see, mida on täielikult see, mida tema ise Jumal tahtis. Sellepärast, et on kasutanud midagi muud, mis oli temast väljaspool. Aga kristlase jaoks, kui me ütleme, et alguses oli Jumal lõi taeva ja maa ja pärast sa tegi täisi asju, siis on nagu öelda tõesti, et Jumal on tahtnud, võiks olla 100%-liselt, ta on kõik teinud sellest, mis oli. Ja järelikult see, mida ta on loonud seda, sellepärast, et ta on seda täielikult, totaalselt tahtnud. Ja seda saab öelda ainult siis, kui nagu piiblis meie loeme, et Jumal, et alguses Jumal lõi taeva ja maa. Järelikult siis me võime tõesti öelda, et loomine ei ole nagu mingi jumalik tegevus või kus Jumal kui tõeline, et kujundab midagi, teeb midagi, vaid looming on pigem nagu Jumala mõtte. See on nagu kui kogu universum nagu üks mõtte maailma Jumalas. Ja muidugi see mõtte on ise üks koos Jumalaga. Seda me võime öelda, et kristlase jaoks vähemalt kõik see, mis on loodud potentsiaalselt, üleme peegelda perfektselt Jumala olemasolu. Iga üks muidugi vastavalt sellele loomusele, mida Jumal talle annab. See tänab see, mis on materiaalne, muidugi ei saa peegeldada Jumalat selles mõttes, et ta oleks spirituaalne. Aga võib tõesti öelda, et Jumal on täielikult tegelikult seal igas asjas, mida ta loob, sellepärast, et ta loob kõik totaalselt. Ja see on palju, palju tugevam, muidugi, see on palju, palju, palju rohkem. Järelikult kõik see, kuidas seda igasugune, ütleme niimoodi, et asjad on piiratud, aga kui nad saavad olla ebatajuslikud ainult siis, kui nad on kuidagi haavatud. Ja see on see just, mis toimus peraspattu meie maailmaga. Ja kokkuvõttes ma ütleksin, et kui meie võtame tõsiselt kiriku ja üldse nagu piiblid, siis meie saame aru, et loodu ja jälelikult ka loodus on nagu jumalik peegeldus. Ja seda täiesti ja totaalselt, sellepärast, et Jumal
loob mitte ainult formid, vaid ka materjatis ja seda substantsi. Võib-olla see on natukene niimoodi keruline, nagu ma seda seletan, aga see seletan, miks, kuidas selle kristlik arusaam loomisest on väga optimistlik muidugi. Selle pärast, et meie, ainult see, et meie usume, et kõik on Jumala poolt loodud, see on ise piisav, et seletada, miks kõik asjad nagu väljandavad Jumala armastust ja Jumala headust. Kuigi on ka selge ja meie näeme seda patuga, et vahel see peegeldus, mis peaks olema perfektne ja mis kunagi saab perfektseks, siis kui tuleb maailma lõpp ja tuleb uus maailm ja uus Jerusalem, uus taevas ja uus maa, et siiski praegu, ütleme, maa peal just pat on see haav, mis teeb, et praegu see loodus ei peegelda nii perfektselt Jumalat, nii nagu see peaks olema. Ja seda mulga see suur harmoonia, mis oli alguses inimese Jumalaga ja inimese ja Jumala vahel, inimese ja looduse vahel, inimese ja teiste inimeste vahel. Et see harmoonia on praegu mitte täielikult rikutud, aga vähemalt on haavatud. Nii et ühesõnaga kõik see, et öelda, et mida kirik ütleb looduse kohta, ta ei ütle ainult seda, et ilusad on linnud ja meri ja kõik need asjad. Vaid ta ütleb meile seda, et loodu on Jumalast, loodu peegeldab Jumalat ja loodu täitub täielikult, siis kui ta saab täielikult peegeldada Jumalat ja siis kui tuleb maailma lõpp, see tõttu võib öelda, et see armastus loodu vastu kristlase jaoks ulatub või algab siis, kui kõik algas ja kestab isegi pärast seda, kui meie maailm lõpeb. Ja siis see loodus enam ei ole nii, nagu meie praegu seda näeme. Aga siiski see Jumala poolt loodu kestab ja võib arvata, et ta kestab igavesti, sest see on üks konkreetne Jumala plaan, Jumala tegu või Jumala mõtte. Üks lause, mida Aquino Thomas kasutab aegajalt, mis tuleb tegelikult nagu isadest ja ütleme esimese sajandite filosoofidest ka, see on see lause, mis ütleb ladina keeles bonum est diffusivum sui, mis tähendab, et headus on levitav ennast oma enda loomuse pärast. See tähendab, et headuse sees on selline dünaamika, mis teeb, et headus tahab ennast jagada teistega, ennast anda teistele. See tähendab, et kui meie sees on headus, siis see headus tahab alati ennast anda. Kui meie ei tahaks seda anda, siis tegelikult meie kaotaksime seda headust. Ja see, mis on kõige muidugi parem ja kõige väärtuslikum inimese sees, on just see, mitte ainult see praegune hea olu, kuigi see on ka, aga see on veel rohkem see hingeõndsus, see igavene elu. Ja meie ei oleks head, kui meie ei tahaks seda headust jagada teistega. Ja kui puudub see soov jagada teistega, siis see tähendab, et puudub ka headus, see tähendab, et inimene on siis vähem inimene. Ta kaotab oma inimlikust. Ja ma arvan, et see, mis teeb, et inimene on inimene, ta sisaldab seda headus, mis kuulub inimesele, see on just see soov seda jagada teistega. Ja mulgas siis hoolid seda teiste hingeõndsuse eest. Muidugi ma saan aru, enam-öhem kõik saavad sellest aru ja on võib-olla sellega nõus, aga inimesed võib-olla pigem muretsevad, et kas keegi ei hakka mulle midagi peale suruma, eks ole, või see on teine probleem,
konkreetselt inimese elu sees, kuidas see muretsemine või see jagamine toimub. Ega jagamine ei tähenda ka pere surumine, see on päris selge. Aga see soov, et kui ma tahan olla hea inimene ühesõnaga, ma tahan jagada headust teistele. Need kaks mõistet on oma vahel absoluutselt seotud. Ei saa olla niimoodi eraldi hea. Ja üks paavs mulgas, paavs Damasus, ma mäletan 4. sajandil, ütleb seda, et Jumal on üks, aga ta ei ole üksi või üksildane. Ja see on, ütleme, see ei ole jäänud, ta ei regi jäänud Jumala loomusest, aga ta ütleb midagi, mis puudutab ka inimest. Me juba natuke sellest rääkisime, aga kas eedine aia loodus oli ilusam kui 21. sajandi planeet Maa loodus? No, muidugi mina ei olnud päris alguses, aga ma ütleksin, et see vastus on selline, et meie, ütleme, praegusel ajal loodus nagu maailmis on haavatud ja meie Adama ja Eva ajal ta oli terve. Nii et see, mis on paratamatult see, mis on terve, on alati ilusam kui see, mis on haavatud. Aga me võime mõelda, kui juba nüüd haavatuna see loodus, mida meie praegu näeme, on ilus, siis kujutame ette, kui me võime ette kujutada, kuidas siis saab olla see loodus, mis on terve. Ainult, et meie oleme sündinud ja oleme kasvanud ja vist sureme ka selles maailmas, mis on veel haavatud. Seetõttu meie ei kujuta ette, kuidas see võiks olla, aga lihtsalt see vahe, mis on ütleme, praeguse looduse ja esivanemate looduse vahel on nii suur, kui on suur see vahe, mis on haavatud looduse ja terve looduse vahel. Vanas testamendis ja uues testamendis on juttu palju imedest. Mõnikord on neid üritatud ka mõistusega seletada. Näiteks surnumeres ajalehte lugedes võib tekida selline sarnane tunne, et aga võib-olla Jeesus jalutas ka Galilea merepinnal. See ei olnud küll nii soolane, aga järsku oli ka midagi sarnast. Aga kas siis imed ja loodusseadused, kas nad on omavahel vastuolus? Tähendab, mina olen küll olnud surnumerel ja ma olen küll istunud, ütleme, seal selle surnumere vees. Ja see on tõesti väga imelik kokemus, aga siiski väga kaugel sellest, et sa ei saa kõndida kindlasti surnumerel. Nii et võib muidugi seda kuidagi võrrella, aga see, kes on seal käinud, saa väga hästi aru, et isegi surnu merel ei ole absoluutselt sellist tunnet, nii nagu kui inimene nagu kõnniks vee peal, nii nagu meie isand Jeesus Kristus on teinud. Nii, aga muidu on, kui tagasi tulla ka selle sama filosoofia kohta ja selle juurde, mida Aquino Thomas ütles, siis ta eristab seda, et maailmas on nagu erinevad, kuidas selle põhjused või erinevad viisid, midagi teha või tekitada. Ja siis ta räägib selles, mis on causa prima ja causa secunda. Causa prima, see on Jumal ise, see tähendab, see on see, mida Jumal teeb otseselt, kui ta sekkub tõesti meie maailma, kui ta teeb ise otse midagi. Ja causa secundas on lihtsalt kõik loodud olendid, mida ühendavad teatud sellised sidemed, mis teevad, et üks põhjustab teist ja nii asi. See tannab, et kõik see, isegi see, et me liikume, See on alati seotud selle nende mõjudega, mis on erinevate asjade vahel. Nii et
see, et Jumal võib samuti ja tavaliselt on see, mida ta teeb, ta juhib maailma kirikud ka ja näiteks maailma jalugu väga sageli nende kausa segunda kaudu, see tähendab maailma tavaliste seaduste kaudu, looduse seaduste kaudu näiteks. Aga muidugi ta võib ka, kuna ta on ise looja, ta võib ise teha erandit sellele, mida tema ise on otsustanud ja mida ta ise ta on loonud. See tõudu ma ütleksin, et kõik need väga sageli väga keerulised seletused, mida vahel teadlased püüavad anda sellele, kuidas näiteks juudi rahvas ületas nagu punast merd näiteks, et juba väga ammu, 19. sajandil kindlasti ja hiljem ka, et prooviti, et mõne teadlased on proovinud seletada, kuidas see oleks võinud juhtuda ilma, et Jumal oleks sekkunud. See, mis on, miks mitte, see on tõesti võimalik, aga vahel need selgitused, mida nad annavad, on ise nii vähe usutavad, et sa hakkad mõtlema, aga palju usutada on see, et Jumal on ise seda teinud, sest nad vahel püüavad või sepitsevad selliseid teooriaid, mis teevad, et üks teatud nähtus on võimalik, aga tema tõenäosus on tõesti ime väike. Ja siis vahel sa mõtled, aga miks need imesed ei lepi sellega, et Jumal võib ka nagu ise sekkuda ja kui tema ise on teinud maailma, kui maailma on loodud, siis looja jaoks ei ole tõesti raske luua erandid sellele. Aga isegi kui üks konkreetne ime või midagi, mida peetakse imeks, pärast selgub, et tegelikult on tõesti olnud selline loomulik nähtus, isenesest see ei vähenda üldse meie usku, sest tavaliselt Jumal tegutseb just nende mitte otseselt, vaid kaudselt, sest tema jaoks tegelikult kõik on otsene, kuna ta hoiab kõik olemuses. Nii et ta tavaliselt ja ta võib tõesti kasutada oma enda plaanide jaoks need seadused, millele meie tavaliselt allume. Ja see on see, mida ta tavaliselt teeb, et kui Jumal annab või kutsub meid midagi tegema, ta kutsub meid, aga alati teatud maailmas või teatud perekonnas või teatud Jumal on teinud ka, et Neitsi Maaria ja Püha Joosep nagu sündiksid, eks ole, sellist nagu tavalises peres, eks ole, ja Jumal kasutab muidugi, mida et selleks, et näidata, et on olemas, ta peaks tegema asju, mis on erakordsed. Ta teeb seda, aga lihtsalt ja kindlasti need imed on selleks antud, et tugevdada meie usku, aga samas peame aru sama, et ta ei vaja, Jumal küll ei vaja imetegusid, et tema selleks ja tema tahe täituks. Prantsuse keeles on väljend natuur mort, ehk surnud loodus, mis on tulnud paljudesse keeltesse ja olgas ka eesti keelde. Kas natuur mort on ilus ainult kunstis? Noh, esiteks see natuur mort minu meelest tähendab, ütleme, sõnaliselt see tähendab küll surnud loodus, aga võimalt kunstiliselt see tähendab elutu loodus, tähendab see on näiteks selline maal, kus kõik see, mida maalitakse, on elutu. See tähendab, see võib olla kivid, see võib olla taimed, viljad, on väga tüüpiline viljad ja lilled.
on sait, c'est nagu nature morte. See ei ole kindlasti nagu väljas surnud või lagunenud loodus. See ei ole loodus, mis on kogenud surma, vaid see on pigem loodus, mis on loodud kui elutuna. Ja ma ütleksin, et nii nagu Jumal peegeldab ennast muidugi elusas looduses, samamoodi ta on ka ise tahtnud iga kivi, mis on olemas, universumis on Jumala poolt loodud ja mitte ainult see, vaid see loomine tähendab seda, et ta hoiab iga kivi kogu aeg olemuses. Ja isegi need planeetid, mis sa suvad nii kaugel meist, et mitte kunagi kindlasti inimene ei jõua selleni, ei jõua sinna minna, kus on seal, kus on tuhanded ja tuhanded valgusastad ja nii. Aga seal on Jumal ja iga kivi sees ja seal on ka Jumal ja Jumal hoiab seda. See tõttu muidugi elutu loodus on ilus, peegeldab Jumala ilu. Võib-olla mitte nii perfektselt, mitte nii võimsalt kui elav olend või kui inimene. Sellepärast, et materiaalsus tunneb erinevaid astmeid ka, nii et üks asja on see elutu materiaalsus, teine asja on see elav materiaalsus, need loomad ja nii kolmas asja on see materiaalsus, mis on meie oma. Aga isenesest, kuna see on Jumala poolt loodud, siis isegi iga kivi võib nagu väljendada Jumala suurust ja Jumala ilu. Järelikult iga natuurmort, ja ma arvan, et natuurmort näitab seda ka, et ei ole midagi, mis oleks kuidagi väljaspoolt sellest Jumala ilust, vaid iga loodud olend teatud määral osaleb Jumala ilust ja Jumala headusest. Kuigi praegu just maailm on haavatud, see tähendab, et ta on nagu katkine. Aga see, mis on katkis, on selle pärase, kunagi ta oli terve. Eedi raja kohta on kasutatud ka päärise keeles tulevad sõna paradiis. Kristlased usuvad usutunnistuses ihu ülestõusmist ja igavest elu. Püha Paulus ütleb, et me näeme praegu ainult tuhmi kujutist, aga siis palgest palgesse. Milline on paradiis, mis inimest ees ootab pärast surma? Kas on võimalik maalida sellest kas või tuhmi kujutist? Inimesed, kes on püüdnud endale tegutada, kuidas paradiis on, neid on palju ja tavaliselt on nii, et see, kes on muusik, kujutab ette, milline muusika kostab seal paradiisis, need, kes on maalijad, siis pigem just need värvid ja need, kes on matemaatikud, siis nad lootavad paradiisi peale, kus kõik numbrid nüüd klapivad ja nii. Aga ma ütleksin, et minu jaoks siiski see kõige parem paradiisi kirjeldus on see, mida Paulus ütleb korintlastele, kui ta ütleb, et see, mida silme ei ole näinud, see, mida kõrve ei ole kuulnud, see, mis ei tunnud inimeldes, on see, mida Jumal on loonud nendele, kes seda armastavad. On ette valmistanud nendele, kes teda armastavad. See ütleb kõik ja see ei ütle mitte midagi, sellepärast, et see, mis meid ootab, on ületab meie kokemust siin ja ületab seda, mida meie suudame loota ja tahta. See on muidugi selles mõttes nagu suur müsteerium, aga me peame ütlema. Ja see, mida silme ei ole näinud, see tähendab, et see, mida meie saame seal näha, ületab seda, mida meie silm saab siin näha, samamoodi nagu kuulmisega. Ja igal juhul, kui on ka üks aspekt, millega me võime arvestada, see on see, et paradiisis, keegi meie ei ole üksi paradiisis. Põrgus oleme üksi, üksildane, mitte et oleks saanud üks põrgus, aga vaid sellepärast, et elu põrgus on just elu
totaalses nagu üksinduses. Ja mulle meenib, kunagi ma lugesin seda lugu, ühte lugu nagu paradiisi kohta, mis räägib ühest Korea kindralist. Üks Korea kindral, see on vist mingi Korea lugu. Miks ta oli kindral, seda ma ei tea, see ei ole isenesest nii seotud selle looga, aga jälul ta sureb. Ja siis talle antakse mõista, et nüüd näitame sulle põrgut ja paradiisi. Ja siis ta läheb põrgusse ja ta näeb põrgut niimoodi, et see on nagu üks suur laud, mis on enam vähem, mis on ka üsna lai. Ja seal on taldrikud ja iga taldriku sees on kõige maitsvam riis, mida sa võid ette kujutada. Korealaste jaoks on väga tehtis riis. Ja iga taldriku kõrval on väga pikad sellised nagu pulgad, eks ole, nii nagu kasutavad need hiinlased. Ja siis seal on see põrguline asi, ma ütleksin, et seal on see põrgu. Et nad on vähemalt nagu 2 meetrit pikad, need pulgad, millega sa pead, igaüks peab sööma oma riisi. Ja siis püüa seda teha, kui sul on nii pikad. Püüa just sellega nagu süüa riisi. Ja see on võimatu. Ja see on just see õudus, et igaüks igavesti on mingi riisi taldriku ees. Aga ta, ükskõik, kuidas ta püüab seda enda suhu lükata, aga ta ei suuda kunagi kõik kukub maha. Nii, ja siis see Korea kindral nutab ja kärjub, et kui kohutav on see põrgu. Ja siis teda viiakse paradiisi. Ja tema suureks üllatuseks ta näeb, et paradiis on täpselt sama. See on suur laud. Ja seal iga ühe ees on üks taldrik, kõige maitsvama riisiga. Ja need samad nagu väga hästi pikad pulgad on ka. Ja siis ta ütleb inglile, kes teda saadab, ta ütleb aga milline elu meil on, milline igavene elu meil on, kui paradiis on nagu põrgu. Ja siis ingel ütleb talle, aga vaata. Ja siis ta näeb, kus on see vahe. Ja see on see, et seal paradiisis igaüks võtab seda riisi ja lükkab riisi vastasistuja suhu. Ja siis on väga kerge, sest laud on lai, on ka 2 meetrit lai. Ja siis ta saab aru, et seal paradiisis kõik on erinev, sellepärast, et igaüks nagu hoolitseb teiste eest. Nii. Ma loodan siiski, et paradiisis on midagi muud võib-olla kui riisi. Ma armastan riisi, aga see võib vähemalt see väike lugu aitab ka mõista, et paradiisis on tehtis mitte ainult, et kuidas ma nautin need asju, mis seal on, vaid tehtis ka eelkõige see suur armastus, milles me elame, mis on muidugi Jumala armastus ühelt poolt ja ka armastus teiste vastu, mis on palju suurem ja palju tugevam kui igasugune armastus, mida meie siin tunneme. Seetõttu, kui inimesed surevad näiteks, ma ütlen seda alati inimestele, kui inimesed surevad, kui pereliige sureb, siis me peame alati siiski mõtlema, et kui nad on, need inimesed on meil nii palju armastanud maa peal, siis taevas, kus nad näevad meid Jumalas, nad näevad meid mitte eraldi, aga Jumalas, siis see armastus muutub palju suuremaks ja palju tugevamaks. Ja see sõttu meie, ja see on see, tavaliselt öeldakse, et pärast, kuidas seda
Jumala nagu nautimise järgi või pärast seda või sellega kõige suurem rõõm taevas on kindlasti see ühtsus Jumalaga, see, et Jumal on kõiges või et meie näeme teda parges, siis see teine kõige suurem rõõm, see on just see ühtsus ja see armastus, mis on inimeste vahel, mis on siis kirik, võib öelda, kirik täitub täielikult. Siis kirik on nagu üks hing ja üks süda, nagu ütleb pühakiri Jeruusalemma koguduse kohta. Ja viimane küsimus. Nii kaua kui maailmas on lapsi, lilli ja linde, nii kaua on lootust, ütleb Püha Franciscus 13. sajandist. Kas meil on lootust? Jaa, ma arvan, et lindude kohta ja lillede kohta ma ei teada sealt, aga laste kohta kindlasti. Ja võib-olla see on, hiljuti ma lugesin ühte artikleid, mida kirjutas inimene, kes mõtiskles selle üle, et praegu see praegune aasta katoliku kirikus on pühendatud Joosepile. Ja see inimene, kes on ise, ta on kirjanik ja filosoof, üks Põhja-Afrika juud, kes kata sai katoliiklaseks, ta on üheksa lapse isa. Tal on teatud kogemus, tema ise ütleb, et mul on teatud kogemus isadusest ja ta ütles, aga just isadus ja lapse olemine on väga seotud. Sa ei saa kunagi reaalselt, tema vähemalt ütleb seda, kogeda isadust, kui sa ei ole varem kogenud oma nagu poja olemist. Ja siis ta ütles, et mina oma elus, ma olen olnud, ma olen tunnud teatud, ma ei tunnud, olen ennast tunnud, kui ma olin täismeline Nietzsche pojana ja siis Aristotelese pojana või ja siis pärast ma olen olnud, ma ei tea, John Lennoni poeg, ütleme, kõik need sellised vahel sidemed, mida meie tunneme erinevate inimestega. Et mingil määral ma olen pidanud paljusid inimesi oma isaks. Aga siiski, ja see on muutunud ka. Alguses Nietzsche oli nagu minu isa, aga pärast enam ei olnud. Aga see, kes on alati olnud, see on see, kes on mulle olnud elu. Ja ta räägib oma isa. Ja ta ütles, et see isadus, see on palju rohkem kui igasugune oskus või kompetentsus, mida mingi taine inimene, keda ma nimetan oma isaks, mulle annab. Ja muidugi see tõtu ta ütles, et see oli selline suurem debat, kui ta ütles, et kui nüüd tahetakse just, et näidata, et üks, ma ei tea, et nüüd üks naine võib ka olla sinu isa või üks, et ta ütleb seda ja ka sellist isadust ei saa olla, ütleme, suuremat isadus kui see isadus, mis tuleb selle kaudu just, et sinust on sündinud üks laps. See tõttu ma ütleksin, et muidugi ühel pool on väga tehtis, et oleks lapsi. Aga võib-olla eriti, et meie avastaksime rohkem seda, mida tähendab reaalne isadus ja reaalne emadus ka. Ja see, et Jumal teeb, et sa oled ise isa, et sa annad elu ühele inimesele. Ja see elu sisaldab kõiksugused asju, potentsiaalsed asju. Siis allab ka surma ja haigus mulgas. Aga sa annad ühele inimesele kõik, mis ta on. Ja seda ainult isa
võib-olla isa saab seda teha. Teised inimesed võivad talle anda palju asju ja armastus ka. Aga see elu, see et sa oled selline üks tervik, seda annab sulle ainult sinu isa ja sinu ema. Suur tänu, isa Filip, huvitava vestlusest. Ma oli väga meeldiv ja suur tänu huvitavate nagu küsimuste eest. Ja nii ja loodame, et ja igal juhul ütleme selle loomise teoloogia kohta, et kes tahab võib ka kuulata neid loenguid, mida ma olen ise pidanud, neid katehesi loenguid, mida ma olen pidanud ja mis on katoliku kiriku kodulehel, siis seal ma seletan eriti seda, mis puudutab seda loomingut ex nihilo, mis on väga oluline teema, mis seletab palju asju. Lugupeetud vaatajad, te nägite saadet Kirik ja loodus. Saate külaline oli monsenjör Filip Jourdan. Aitäh, et vaatasite!